Bon, esaki a bay hopi bon. Pa prome bes den historia, Boneiro tabata e highlight, e destino grandi cu a organisa conhuntamente cu Travel Counselors e evento aki na Hulanda. Nos ta contento di mira tambe e apoyo caminda cu Boneiro a presentacion di 3 dia tras di otro cu mas di 300 agencianan di mas di biahe na Europa, di Hulanda, Belgica y tambe Alemania, cu a participa y caminda cu Boneiro tabata e loke cu nan bisa e destino, e host country. Pa nos tabata un orguyo aun mas grandi caminda cu nos partner, den caso aki Luis Moca, tambe a join oficina di turismo y caminda cu el a soro pa e entertainment e anochi aki y tur 2 nochinan eigenlijk riba cu musica tradicional di Boneiro. Un di e cosnan cu nos a bisa for di cuminsamento di aña ta cu nos ta bay enfoca hopi mas pa bende e experiencia autentico di Boneiro, no solamente loke nan cu Boneiro ta para pe, pero tambe e loke cu bo ta sinti ora na Boneiro, cu cuminda, musica y cuminda ta un parti importante. Anto nan sigur Luis Moca a trece sigur su musica conhuntamente cu su team dilanti y nos ta contento e apoyo, pero tambe cu esaki a wordo ricibi den mercado di Hulanda, caminda cu diferente pregunta. Nos a presenta tambe idea nobo di Boneiro, nos a intercambia tambe riba kico mas nos por hasi pa posiciona Boneiro na Europa. Nos ta contento cu e apoyo cu nos a ricibi, pero tambe e participacion di Luis Moca den e caso aki pa completa loke nos ta yama e experiencia di Boneiro ey na Hulanda.